السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. Añárattún ó murubbir beci cúkuriya goron sa, ar hámica duar mazé yad rakón sa. Zibá niki Ruáingga fonnare joma goríyore añárar sámne pec gorí duniyattún rehelot ói giyói. Allaye taire jonnotor Ferdous or mazé zaga nosib formok. Amin. Ar ór murubbi ókkolor behénta cúkuriya, ze murubbi ókkole e Ruáingga zuban ibáre, Ruáingga hár uggúa maincór hañsé foóñsaibolla bóliyore zubani, mali, hár doronor mehénnot gorédde, ítarar behénta cúkuriya. Ar zetará nizor kimoti cómore bad diyóre e mojlisor mazé házir ói kessú kimoti cómore onora rozor goromot bóiyore hóssa gorí diyólla onorálla behénta cúkuriya. Añárattún Ruáingga zuban zibá zibá beci zorurot, zendilla niki insánottún duniyair mazé zinda tákibálla niyácor zorurot, endilla zorurot añárattún. Kiyá insán hódibattún nizor dilor filingore, nizor mafi zominore adai goittó mone hoódde óile, honor maiddóme ar zonore buzáito mone hoódde óile, nizor zuban zibá zibá zorurot. Oinno zubanot zaire zibonot nizor dilor filingore zahér gorit nofari. Etolla añárattún nizor zubanore zahér goittó mone hoódde óile, nizor filingore zahér goittó mone hoódde óile, nizor zubanor beci zorurot. Ar añárar hás gorí Ruáinggar bútore zetará am manúic asé, itarar akida óilde beci hom. Akida hom ónor zoriya bibinno batel firka ókkole dawot di diyóre batel firka loi zai goittó farer, loi zai goittó farer. Bangladec, Pakistan, India, itarattún fottí koumottú fottí uggúa báca asé. Báca íba motta follata loiyóre hár cómor mazé fora, iskul, modares beggúla fora. Kintu añárattú uggúa báca asé de íba honikka noforai hécce tákonor zoriya añárar koum belomi táki goi. Ehón batel firka ókkole oinno koumore dábba dile alem ókkole bibinno kitab lekíyore nizor bácar mazé sápela gorí. E nizor koumor bácar mazé sápela gorónor zoriya sádaron maincé yó buzít fare batel firka ókkole kiyó dawot didde yián. Kintu añárar koumottún nizor báca no tákanor zoriya, nizor báca no cíkanor zoriya, akidar mazé komzuri aái giyói, alem ókkole kitab lekíle yó forit no fare. Ziyánor harone aziya Ruáinggar kemfor mazé 4000ttún aró beci beci Ruáingga ókkol Kiristan dormo kobul goijjé. Ar añárar bacca ziín uçér, iíne zodi ducúr Ingilic leki fare, hoóit fare, éilla ducúr Bormís forit fare, ducúr Bormís lekít fare, ítare beci sólut zanai, beci bes hoiyóre sabas zanai. Kintu añárar koume Ruáingga zubanot sartifiket faileyó, Ruáingga zubanot parfek óileyó, honíkkare sabas no zana. Yián óilde añárar koumor beci tonozuli. Etolla añára hár uggúa báiyottún añárar koumor báca zibá zibá lazimi gorí raká foribó. Aró añárar mastor, moloi, hár doronor maincóttun bibinno kitabor córa ókkol, mastor ókkolottún Ingilícor córa, moloi ókkolottún kitabor bibinno córa ókkol lekón sa, mehénnot gorón sa. Ar mottob, éilla modares, iínor mazé Ruáingga zubanore zeddúr fare eddúr, fuaindóre zeddúr fare eddúr nizor elóm, nizor thiañ hóssa gorí forón sa. Allah Robbul Alamine añára hár uggúa báiyoré e Ruáingga fonná ziyán asé yíanoré lazimi gorí, e Ruáingga fonná ziyán asé yíanoré beggúne nizor daitto mone goríyoré fottí uggúa báiyoré foóñsaibálla ar cesta goríbolla toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.